baby eh. Hi ka na, hi. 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 Ay, tuloy na kay tita. Kamay ka, mag-hi ka. Hi. International hi. Gusto lang niya yung sauce eh. Oh, huwag mo na kunin yan. Isasaw mo lang yan. Yan. Pwede ng pamalan muna sa patubig, ano? Ano? Ito na kayo tita. Ay, si tita, ano? Oh, si tita. Hi, sige na, mag-hi na na. Plastic. Hi, tita. Plastic mo naman? Hi, tita. Sa kamay lang. Galing ka. Ayaw matanggap. Akala ko pa na kinakain mo. Oh, mag-hi ka daw. Hi. Tawag mo daw si Mami. Mami, Mami. hi. Ayos, mami. Ano ba yung kinakain? Gravy lang. Chicken, sinasasolo yung chicken, pero gravy lang tinitira. Parang niya, ayun. Oh, ayun na, tita. Hay na kayo, tita. Chop-chop. Dilaan mo, dilaan mo, dilaan mo. Muso lang, muso, muso. Yun na fly. Flying kiss nga po. Flying kiss daw, flying kiss mo daw. Flying kiss daw, anak, flying kiss. Anak, flying kiss. Flying kiss. Musuan mo lang, tita. Muso mo na. Good. Janela. Ayun naman isa. Baka ipig naman isa. Oh,